Nan dam cio hna maw? Atu ah kan i tong ṭhan hna. Delhi i ummi ralzam pawl hna le Malaysia i ummi ralzam pawl hna nih pastor caah Lailei kan cah hna tikah Pathian dawtnak thawngte an rak phan i kum khat kum hnih an um i member inn kip ah thlacam hna an rak vak i zawnruahnak he an rak vak i thluachuah pek ding i an rak vak tikah member a cheukhat nu paw ko hi mi kong ceih nan zuar tuk ning cu Member a cheukhat pawl hna nih hin mah pastor pa cu phaisa a duh caah si a cu e khai tiah lakphak dawr to hoi hna. Nu pahnih pathum nan nan e bia nan ruahnak to hoi hna i an kong hna pastor ṭhatlonak kong hna nan ceih. Cu nan ceihmi kong kha pastor nih a theih tikah ai pahrung i minung taksa si ve tikah thlacam kha a va ngam ti lo. Thlacam a va ngam lo tikah zeitindah nan ti hoi? Mah pastor pa cu tuurun zohkhenh zong thiam lo, thlacam vak zong a thiam lo tiah an, an thang nan chiat ṭhan hoi. Cucaah Laimi Khrihfa hna i ralring u. Mu, mah kong hi ṭha te i ralring u. Pastor timi cu mipi nih nan dawt ding si. Nan Khrihfabu le nan fellowship cio i pa nan pastor cu nan dawt ding si, nan cohlang ding si. A hleikhun i zikhe teta mu ei le din zikhe teta chung i misur ti bantuk ei ti bantuk te hna zongah zat khat a voi khat ṭha tein nan chiat ding si, nan upat ding si. Cu si lo i pastor nak i Khrihfa upa nan ṭih deuh. Khrihfa upa hi Pathian nih sathau thu timi khoika Baibal hna um lo. Chairman kuttang ah pastor hi a um lai timi Baibal chung zong khoika hmanh a um lo. Cucaah pastor kuttang ah Khrihfa upa cu nan um hau. Cu lo cu si lo i Khrihfa upa nih pastor hi cungah nawl nan ngei kho lo. Bia hi dihlak kan chim ahcun ṭha lo. Cucaah zeikhom si zongah pastor timi cu fellowship le Khrihfa upa Khrihfabu cungah member pawl nih biatak tein nan dawt hau. Thlacam zong nan sawm hau. Mu sife nan pek le pek lo kong kha cu va chia chung ko. Biatak te thlacam nan sawm hau, nan dawt hau. Nan inn ah thlacam a rak ra tikah phaisa duh caah si nan ti. Mah i a kong ṭhalo nan ceihmi kha a thei ṭhan i thlacam a ra lo tikah a ra lo e nan ti ṭhan. Nihin ni Delhi i a ummi ralzam dirhmun le Malaysia i a ummi ralzam dirhmun nih mu kan tong ciammami kan tong cuahmahmi thil a si. Biatak te i ralring u. Nan cungah kaa lawm mu.